Shinjiwa aro Pabukwa. Pisu tino pisu kono makha thungka mano piruk taruk chaidom. Aro nithawa nuwa khonawa krome malrabo chaidom. Ti nawane khari tonga aro hebe posmodao saiboti chaidom. Pimungo mindai pene mat aro monre taga. Pimungo honga musi mindai piburgo hugum side osga. Aro pimun sogol bo honga. Sanas bo aro sanasga. Mindai sadilo hugum osga pegalo pil khal nudi sagor aro ranaha honga. Pene paso pe hugum osga. Pihini piruk taruk pihini kasman honga musi aro chawane kuti phang pilahi iskos raugobo honga. Pegalo mindai athali sau pirina phonagobo taga. Aro krom ningo thawa krome malraugobo taga. Pe chonatangana chingobo sinjiga akshiwanta pe saja mewa libing adamgo taga. Pene paso mindai adamgo khopside kumthikoi osga. Aro adome kumthikoi thawana pene yangule har khamigo talsa honmande pe har khamine phana saja margi living ewa honago taga. Mindai adamgo raba living hongamusi ewago taga. Aro adam margi hongamusi ewago taga. Pene mungo ewa hone sanga. Mindai khupside krowa thayo adam aro ewago tondom. Satho parapode chawan kuti kaidom. Mindai adamgo honga na hebe parininge sokol chawan kuti rao go chana phono. Tebo himune mazo tonga talsa phange kuti go chana nangya. Tinchane tino soitan subune aikhor filmande pe parina phiga. Pe subuto hawago honga. Hebe parininge hak ostona kutigo chagaito nabor arsi siwa rongase hongo. Ewa subune matgo khonai mande pene atkhal izing pujing honga. Aro ewa subune matgo nol mande pe parine kutigo chaga aro pene soy adomabo chana oska. Pegal pibur thadukia soitane matgo nol mande mindaine hukumko seral oska. Aro mindaine monkaningo phap cholga aro mindaine phana othongo lukhaina monhonga. Pene paso pimun mindaine matgo khonaga aro khen mande nuya khun thaga. Mindai pimungo honga adom na patho thaidona. Adom honga ang naga khen mande nuya khun lukhai thaidong. Indana mindai honga naga ae hak ostona pe phange kutigo chagana padi. Adom mat phual mande honga margi anga oska aro pego ang chaga. Mindai ewago honga na ae hukumgo nolyawane panthau na nunai luri hongane phoro sasti pilai hongthong aro ne soine ningo tabelo thana hongthong. Mindai adamgo honga nabo ae matgo nolyane panthau mathine sau sasti pilai riagaito maichana manyathong. Aro pimunthayo sotonga kas pre kaithong. Aro na khabale korlomgo nai osmande sana hongthong. Na thiwane phaso arorapsa hadulina walina hongthong indana nago haduline phana tawane hongdom. Pene phaso mindai adom aro ewago pe kroathai eden parine phana thana oisham. Pimungo pe kroathai eden parine phana takhe halga. Adom aro ewa chalan thaijing antreliga
ar pimun chawa nungane panthau mathine sau sasti pilai rimande makha maihago aro phadare kromgo cholakoga o ai khagore chorao jing adom aro ewa maha honga jing mindane hukumgo nolyam jing pangai kiriaware mindaigo mon kiriariga jingbo sasti sura ko tebo mindai singo hansaido pegane mindai jisugo mathina hal oska aro shamsa mindaine thai walphina musi jisu singe sasti sura nangago yapasaga pe thigaibo aro shamsa jiwai phiga pelo singe phapgo horlaga aro sing phape panthau sasti honga nangyakha sidi sing jisugo nolgaito mindai singo yapasao na mindai go pasina as rigaito singo rap oso jisu mindai na sewa osbo pego nolare aro pene hai hukum go alri sonribo Jan kanjur sai la to ko sai lo hong do ta wan kiri pelo sinjiga hebe matigo pelo sinjiga tiwajat go jisolo hong do soto rumlam pelo jingo soro go lango jisolong do me prun pisa puli oska jingi pantau lo ni ai po bi pantau pi tinga pang padani o ai ti wajan kanjur sai la to ko sai long do ta wan kiri pelo sinjiga hebe matigo pelo sinjiga tiwajat go kanjur sai la to ko sai lo hong do ta wan kiri pelo sinjiga hebe matigo pelo sinjiga tiwajat go
mindene toron aro mindene alon. Ang Simon mindene chumo pasena naipidong. Minde ek tabe thaido. Pene ma pa bocha. Pene choloma kholoma bocha ar thiwa bocha. Jorewana pe side thaidom. Pe sidom সকল ইন্দেখি নেখি টানা সার্জনা পে সাল চুনাই আর পারো চাটকো টাগা হে বস্তবানা চাও পেড চে আটখাল মান গব সিদ পে চে চলমা খলমা আর চে রং খাদা গব সিদ পে সরক চাও পেনে খামলাও থাইদ চিং পেগো নুনা ফনিয়া পেনে সিচা খাই কুজাল পাই নানা বচা থেব pene hodore sa saja ton pene mungo do jisu honmande changdo minde jakhalabo thoya horo salabo thoya pe kungri ningo thawa krumudi kobo nuido pe ti nyo thawa ngaro kobo nuido minde de pol dora hongdo sogol tiger mane maje phana hongdo ti hando nakuli rc tora hongdo minde slage golo khonaido minde khunrawe no ha pathwa gobo khonaido chugurine uriwane khurang gobo khonaido pe chinge klong khanjil kado paswa gobo khonaido minde hundo kroware porewa pe phap chola phunia aro tohorome raja minde phap ko mijiu aro nina muja minde india tese living raw ko Brazil tese living raw gobo pe sokol go saman khagot hungdo aro hanchaido minde munus ko phabo kona pisharancha pekhane minde hondo phabo ko arawa sasti ko tona mano sogol munus raw phabo koga minde do phab ko nina moja thebo pe living raw go hanchaido pe pibura muchi khaduare poreusa kumun mando pe pibur thigai pene krowa thayo langa asrido pene krowa thayo phap ko nana soya phabara rao thigai daini ne thayo take haldo budo sasti pilai khoswa kuno aside poredo minde char ko bo sasti ne thayo hala monja pegane minde pene sa jisugo phanje halga ching sugol go rabusa mushi jisu hap choliam pe hebe matthew munus raure soman thaga pe eko thangyo huna kam go choliam pe sokola kulik kroa te munus hungdom pe munus raw go han chai khunane pe phabe sasti go mon kroare lo yafa saka pe ote pran go sodega pe chinge phabe tahar go sujiga pe aro jiwai pika eta pe sorogo thaido minde chingo yafa saido jisu go yafa sane pantau jing jisu go nolare pene yathong yapli go roare pene thaina chona phono beshuna minde chingo mabriu aro yafa sau jing tione khelao pene krowa thayo thana mano pu krawa chiriwa cha aro homawa tika cha sogol lo khadui mundui thana phono jisune thaijing hoibo kiriwa kam mane phana karbo nabur sogol lo ereu Pudina, Chalana
chiều nghe mòn hồng trâu cho lo mà lo Mitha. Oi, na char sang do. Dari dona. Ang no thai dong. Na mon kroare nujing nai phoi. Oi. Ang naga kija khada songa phiwane num. Indepot khada gunum. Nie songya ne ago na nujing nai mande khejong to phoi khejwa naw. Tha. Ai songa na do hebelo hongdo. Na minde go sini mano na. Pakha minde go. Na pakha minde go mane do khado. Jinge phiri ne phana chol phithawa ma pha hondo. Jinge pihine matine mindai tongo pimun go ching nola aro pujari na mano. Na sode minde go se sini mana mano. Sod minde ga char nombe. Char lo singa kodal chiu go so. Pi lo hongdo singe sode minde. Jinge ma pha hondo. Jinge matine mindai lo. Jinga chiu go osa phono. Jinge ma pha matine minde mango. Singa mushin chiu go osa phonya. Thibo soro go thawa pha minde se. Singa chiu go osa phono. Jinge ma pha phang ningo laiju laipango sode mandi du wa prune thigo puli os mandi
pibura chana nunga oso aro pibur jinga pisharo pigalo mathine mindai jinga oso jing uli manyane aro phujina siane bimun go jing noldo thibo jing sot mindai ne mathina phiwane matko siwane cha mindai bene sago jinge pantau thina mushin posmodau haloska charlo bene sago nolo pedo choniawa chiugo mano sotlo bene sahebe mathu phidom na be oi sotlo pe phang phadaliu jinge pantau thiga jing hongdo phab living aro mindai phab gomiju jinge kiriyawa phab mango mochoi halamuji jisu thiga tamor losing kiriyawa phab go se choldo chor khela living marwa mujura riwa jogor kowa aro pihini thangyawa phab go se choldo himun losing o mindai ne phana pahagri dono chidi hebe mathiu jinge thang thawane phoro jisu go nol mandi sogol kiriyawa phab mango kar oskaido jinge sogol kiriyawa nem mango jisu lo antre halo jisu go nol yawa luk hongaido thiu pichuna soitane hor kriu nang thawane sasti tora osane thayo show o hebe hor kriu nang thawane majo sasti osado ai han se kring nango hebe lokhena nangane mat mindei thebo living rawa hebe khenane phana erewa mana mushin kisha lamto hebe tora sasti surane phana erena hongaido jing maha munus inda gorina phono na shidi himun sasti surane phana erena hongaido na phabe phana monwal mandi korakhi jisu go nola mano these nago ne mon neo peni chiu khumurgo oso aro nago thang oso aro korakhi jisu nago mindei ne choniawa chiu go oso o hebe do khub sidi mon luane mat na himun go khonai mandi mon plingana oi angkhona nasiga ai buji manane thebo bimun matko bihine living rawa inda maha khonai osa phonong na shidi sot loko sai jisune logo rowa living hongaido nabure kha monneo tora khadua mondua go pore oso nabura hebe tora khadua lo nabure mon go khlai halo aro himun patra kumun go sogol living rawa jonai osa mushin nabure mon go pleng oso jing chidi koraki jisune phasing liwa living hongaido agine phana fuji thawa mathine mindai cholonta rangpre hongiana be mathine mindai rang hongaibo nago ekho borina phonia piga hongaido hebelo sode mindai jinge ma pharawe nol phithawa mathine mindai na khuli pol torona be oi kiriyawa shiurawa khulibo korakhi jisune pol toro himun patra krowago pasena muchi na aro rapcha phina mano pelo hongdo klige matigo tawa mindai aro matine nuwa khonawa sogol gobo taga pelo nolani ago aro khonai osa yaunang osthana nangya ka ethalo na korakhi jisugo yapasana phono aro ethane phorolo na korakhi ne phana khadua mondua go mano
noane khorong age noane dino matine munusrao kop kriya honga minde honga ang piburgo mochoi halong pibur kiriwane samurga sajat tohorom living tom pene mungdo noa hono pe minde ne hai hukum go nolthawa living hungdom minde noa go honga munusrawa piap osbo aro songbo ang pibura tora hut ruwa ko hal song ang tibaro hal song pibure kiriwane panthau pibur ko songbo pibur kiriwa lam go karthong aro monwalthong pishuna minde noa go honga jahas parogo lubo ti baro pioduri nabur masuncha pu naimande ereu noa jahas ko luna churega sokol formanobo pe ti baro pinanago song ostaga munusrawa mushi pibudo pego rem minika pibudo pibure kiriwa lamgo chol thaga pibur sai bo monwaliam te pechuna for pijuga minde noa go honga ne noneraw go khonje labo aro chat murine marat marengo chorcha porebo aro pibur ko jahas ningo porebo hai inde go pibur awkhal chakhal rido te bishuna minde torga go krabe phengdonga pene khelango nokha baro kona churega paire munusrao jahase torga go thanglega pibur rak osmande changa noa torga auto noa mat pholga etha do khub tirkhunga mindei torga ko phengabo ti baro mati khoncha go lo purai tonga sokol kiriwa munusrao thina koga thebo noa aro pene nonerao erewa go manga jahas ningo aro pibur thiam ethabo matine munusrao khub kiriwa hongthairo pibur chor kheldo thadok rido bisidibu hiya pibur pangai kiriwa kaman go choldo pibure phap man trelo minde re chal oslaga thebo minde pibur go mon wala mushi etha bo changdo minde pibur go pene khandana phina pisardo thebo pangai mahamunus pego khonayam minde do khumur hungdo pe kiriwa lamo kodrago nina muja pe phabe panthau sasti rioso aro kisha hut pisar phithaido hebedo penakuli rc samora ho noane phoro hoana khuli rc samoro noane tino minde ti barore hut pisar laga aro chamchana do minde hore se hut pisar law minde kiriwa munusrago hor tuliu norogo kaw halo tebo minde chingo hanchaido pe chia erewane lam tariko awaska pe otonglo mathina phiga pe tew munus phillaga pene mungdo jisu christ hungdo pene tiware che sasi suramana mango horlaga pelo chinga torga go awaska minne thayo walphina mushi chidi ching penare rogaido ching noroga choyaka noane masunchalo jahas neo thai mande di barone phana erewa ko manga jisu christ lo hongdo ching erewane thai mon walbo phabe lamko karbo koraki jisu re robo aro pego heka krumbo o minde ang pangai phapcholgang mon kroare ang go mabribo anggo ereos tora hut pisare phana ang jisu christ ko sekheme nolong ang pene mat ko nolong hekalo khrum thabo nabure khamone phana
aro penare robo ek tabelo te pisuna nabur kumaliwa hore phana ereo aro thiwane phanabo ereo Mindai aro bal hona mindai. Jisu Christ jolomane pangai posor ago hebe Matthew khub side kiria living tom. Pibur thadukia bal mindai gose pujaridom. Pibur phang ningo makhane shao aro khub side jua thayo duan salgo sinji mande bal mindai go pujaridom. Pibur othesa go bal mindai na puli ostom. Himun go nui mande tohrom mindai. Khub side rang uzidom. Tebo pe poro chaza living se mindai ne hugum go manedom. Pene mungto hongdo Elijah. Tinchane tino Elijah living rago kisa thayo. Tungsa honga phaga. Pe bal hona mindai ne sakri riwa living rawe. Tora suwa melegiri rago sanga.
aro honga mindai lo hongdo sote mindai pene phana pihini mindai cha arobo pe honga nabur indana kining mindai go nolare sakri rido sidi pha jihua sot hongai to penare sole aro bal sidi sot hongo nabur pego mane peporo living rao Elijane matgo khonai mande long ethaga pene paso Eliza piburgo honga khonato ang kisa sot mindane sakri riwa living hebe thayo etha 450 jona bal hona mindai go sakri riwa living tongo poi sing sokol bo kicha puli mindai na sorena nango hebe prungo pole sauton aro hor osa nangyato nabure bal hona mindai go sang aro angbo ai sot mindai go sangong aro sarlu singe matgo khonai mande hebe puli osago hore sui halo pelo hongo sote mindai pisuna living rao honga oi hebelo খুব grow singe nina nanga exam go aro pegalo bal hona mindaine sakri riwa living rao puli oska pimune bal hona mindai go sanga pibur prunge phana sanga thebo bal hona mindai pibure mango khonayam Eliza pibur go honga nabure bal hona mindai indaba krom go sol thaido for manane cha ba thoise thaido mano nabure mindai go rak osmande sang bal hona mindai ne sakri riwa living rao tinchalo otong go tabra tabri tanga aro duan sale sari phas misai hazailo rak osmande sanga thebo pibure matgo khonam indana bal hona mindaine mat osamusi pene pol saidom sonana pibur sokolbo longe thaga aro Eliza hona mindaine sakri riwa living pebo mindaina kisa puli sodega peporo sokol living rao pene khandana liga aro mindaine duan salo tini sarirap tigo khoi osga duan sale sari phas ti liwane nalago lui ostom aro living rao pe duan salo sari dram tigo khoi osga aro pe tilo nalamango pore osga pene paso Eliza sot mindai go duan salo krumga aro honga o ai mindai himun living rao nago sot aro nikhot mindai honmande sinamusi aro ne tohrom lamo lina phona living honga aro angbo sot mindai go nola living hongo himungo pibur rao sinamusi ang krumare angedong peporo asobailo akas sajinge phana hor nai mande duan sale sau koga aro mindaine duan salo tonga khumur metprun pisago aro phange pol orlong ti himun sokol gobo thabla phil oska pisuna ro pimun himun go nui mande sote mindaina khenga aro pimun honga oi hebelo hongdo tohrom mindai Eliza tohrom mindai go noldom aro pene phaso liwa luk hongdom pe poro kiriawa mindai ne sakri riwa aro mat sane osarago rom mande piburgo marewa hongdom o ai khagote chor hebe hongdo khumur bible mat himunto hongdo sotha posor agolo honga ঘটনা পেগালো এথাবো লিভিং রাও পিহিনি তেও শৈতান রাওগো ফুজারিদো আরো পেনে ফাস জিং লিওয়া লুক হংদ হিমুনল হংদ থাদুকিয়া মিন্দাই
পিবুর কিরিয়াওয়া শৈতান আরো তেও গছে পূজা রিউ অথে ইন্দাবা লাভ গো মানামুসি সাসে লিবিং সত মিন্দাইনে সুদুর পিবুর শৈতানে কিরিয়াওয়া তেও সয় সলন্থাগো মানেও হিমুন লিবিং রাও চাখালাবো করাখি জি সুনা অথে মনগো প্লেং অসাফন্যা ইন্দানা হেবে মাথিনে মিন্দাইলো পিবুরে মনখা নিঙো পুজি মান্যা খুন রিতন্ড তিনসানে তিনো মিন্দাই শৈতান গো আরো পেগো রাপ অসা সিনজিওয়া মিন্দাই রাও গবো হর ক্রিউ ক্রিউ নাঙানে থায়ও কাও হালো আরো শৈতান গো পূজারিওয়া লিবিং রাও গবো নরকে থায়ও কাও হালো মিন্দাই পেনে কিসারে সাগো মাথিনা হাল অস্কা সত মিন্দাইনে পাত্রা ক্রোয়াগো চিঙামুচি খনায়সা পে ফাপ গো চলানে চাইদম থেবো চিঙে পান্থাও ফাপে ভার গো অথে হরগা চিঙে ফাপে পান্থাও ফাংফারেলিনে সাও শাস্তি সুরগা আরো থিগা সিডি সিং পেগো নলগাইদ থিয়াওয়ানে ফাঁসো পে শাস্তি গো সুরথানা নাঙিয়াখা থিওয়ানে ফাঁসো চিঙো পে সরকা লাঙো পেনে পান্থাও নাবুর অথে ফাপ মানে ফানা ওয়াল ফই আর করাখি জিসুগো ইয়াফাসা আরো আঙ্গে পে নাগো কিরিয়াওয়া তাইনি সলন্থা আরো আইখর সিনজিওয়া মিন্দাইনে ফানা এরেওয়াগো অসো আরো সত মিন্দাইনে ফাজিং লিওয়া লুক হঙা মুসি আরো চিউ খুমুররে সলেনা মুসি পল অসো ও সর ইন্দাই রিনা যা তাও নল থাইদং যাইং বলিওন যাং তাও মাখাজিং পেটসলা লিয়াম দিনা হাজা কামনো আই করখিয়া তাও বেমারং তানে সামদলনিয়া আ ফয়দা ফয়দা জরেঙ্গে বনা কিংলা থ সারা নংলা থ পাসনা থ ও ইন্দানা হেবে তুগো মারেদনা সাজা মাথিনে মিন্নেলো বেমার রিউস্তন দমাদে আই করখিয়া গা আর পেনা টু পুলিউসা মানন মানে চলন্দাকো মন কইসা হাল হামদং আরো নাচ সিগানা সাজা হানসাওয়া মিন্দাইনে মাতগো পেনে সকল ইন্দাকিনাংকি মাথিনে মিন্দাই সলন্থা রাও খুলিব পল দङ পে চিং সকল গবো হানসাও আরো খাকটিউ পে হেবে পসমদা আকাশ সাল চনাই ফন্দ্রা পিমুন গবো তাগা পে পিরুক তারুক তুয়া প্रुन লিভিং আরো থেকলা রাও গবো তাগা পেলো হংদ সকলা খুলি পলক্রা মিন্দাই চিংজিদি মাথিনে মিন্দাই গো মানিয়া খাইদ পে চিংগো মারি হালো মানো চিংদে চলা মানো খাদ খাগতে চর সিডি সিং মিন্দাইনে হংগাইতো হিমুন কিরিয়াও মাথিনে মিন্দাই এখবো রিনা ফনিয়া চিং থেবো করাখি জিসু গছে নলা মানো থেবো মিন্দে ছে ফনা জত্তা চালানি থায় থাও পে ছে শাস্তি হংথাগো সিয়া সয়তান হংদ গিরেওয়াই চিউ রাবে ক্রা টরা আর পেনা রা বসারাও ছে খান্দাও দङ হিয়া পেগা হিয়া মিন্দাই তো সিঙারে চালিয়া পে সকল ঠায়লো থাও পে এথা বো সিঙারে দङ নে চলা সকল ফাপ মান গবো পে নু মিন্দাই নে সাজা দে সাগো মাথিনা হালসকা পেনে মুংহংদ যিশু খ্রিস পে হেবে মাথিউ সিঙে মাহা তুক শাস্তি হামোয়া কাঙা গুংথিকোয়া হিমুন শাস্তি গো মানদম থেবো পে সিঙে মাহা ফাপ গো চলানে চাইদম পেগো মিন্দাইনে সা হন মানদে নলিয়ানে খুব সিদে মন কিরিয়া রিদম আরো সকল ইবুয়ে ফাপে পান্থাও পে থিগা যিশু থিগা পিছুনা শয়তান খাদুই মানদে হেগা হনগা যিশু চিনিনা ফন্যাম থেবো খাদুই মানদে হেগা হনগা যিশু জিনিনা ফন্যাম
Tebo koraki Jisu tiwane pana tini tine paso arorapsa thang piga. Pe soitan go jinina osyam. Aro pene pihini matine mindai rao gobo jinina osyam. Indana soitane kulibo koraki Jisune pol tongo. Pe soitane pol go sedaloska. Sing aro etha soitan na khena nangyakha. Sing koraki Jisu go se nola nango. Aro pego se sing kruma mano. Nahondo minde chingo khub hanchao. Pega hongai do innena ching pego khena mano. Mindai to sot aro tohorom pe singo hanchao. Tohorom mindai soitane kam mango ranghungo. Phap ne mango bo ranghungo. Mindai tatok pasua sorkhela muzurariwa kone malgo asonga hukum go noliawa kiriawa mat living marewa chokor kowa himun go pe ranghungo. Chasi living rao himun kiriawa kam mango ya karyagai to pibur to pe sasti surane thai noroka hor kriu nang thawane thayo kao halo. Aro chasi living hebe matine mindai go maneware muktiwa rao pibur bo pe thaina so. Pisuna pu sasti tora hongo sing sidi mindai ne sa Jisu go nolare mania khaito singbo pe thayo kao halo. Pulo krawa sirwa hongo. Norok honaga kharo India. Norok khongdo phap solane pantha go osa musi thik riwane thai. Norok khongdo hor kriu nangthawane majo sasti go sur osane thai. Hebelo hongdo norok aro pe thayo nagai nai phina phonya. Tabelu pu sasti sura hongo. Ching jide minena khen mande thagai do ching padi maha thana mano. Aro padi rimande ching pe kiriawa thaine phana erna phono. Chasi living mindaina khen mande pene hukum mango nolo aro soitane kam mango kar mande mon plengare mindai go hansagai to mindai pene logo thai mande pego rap tono. Khagotesor angbo aksiwanta mathine mindai solon thana khendomang. Aro ai phap mane panthau ang khup side khen mande thaidomang. Thebo chakalalo ang koraki Jisu go nol mande mon wal pigang pe ai phap mango anthai oska. Ang ai kiriawa lame phana wal pigang ang ethado kiriawa saibo noliang aro kenyang khang. Etha ai kisate mat hongdo ang chakalabo pego karyang. Indana pe ango hansaga aro pe naburgo bo khuplo hansaga. Nabur pego nabure muhal honmande yapasana nao. Siya pangayo song na bebe patrago a kuna sapien pantau. Thaundi ang barkal lang jadi kumun ma kuna kaido ang happy gol yapasai lang bo. Oi to thau peangai to aro rapsa ar chimjala pana no. thau Siya mai.